Pathian uknak cu ziangvek dinhmun khalah a um ringring ih na ṭulsammi ziangkim luangliam in a lo pe timi hmu thiam aw. Nitin Manna, March ni 15, 2021, tlawngkai ni khat. Na hrangih Pathian zaangfahnak luangliam. Cule Pathian cu nan ṭulnak hnakin hleiin a lo pe theitu a si ih, nan hrangih a ṭulmi paoh khopkham in nan nei ding ih, thil ṭha nan tuahmi parah a hleiin nan ngah ding. Kuat 2 Korin bung 9 cang 8. Biakinn pakhat sungah kutzengpa thawn nan um tlang ti bang sehla, ziangtin na hmu ding ih a hnenah ziangmi sim dingin na ruat pei? Luka bung 6 cang 6 ihsin cang 11 tiang. Jesuh cu sinakok ah thu a sim rero lai ah kutzengmi a hmu. Pathian ih zaangfahnak luangliam in kutzengmi damter ding a hmu cih. Kannih ih zohdan thawn a bang awk lo. Jesuh cu mit ih hmuh thei lomi tiang a hmu tlang thei. Pathian uknak cu hinah ah a um. Ziangvek dinhmun khalah a luangliam a si. Kannih cu a langmi tham thei le a langte thil lawng a tak thil vekin kan hmu. Asinain Jesuh cun zaangfahnak mit in a hmu ih a hnenah, "Na kut hawi hnik aw," a ti. Jesuh in a parah zaangfahnak luangliam a langter ih a kutzeng cu a dam. Midam lo pakhat in zaangfahnak luangliam thei cingin a taksa ah damnak hmu loin a um thei. Cumi cu ziangruangah a si tile a lenglam ih a langmi lawng hmu in a lang lomi Pathian ih zaangfahnak luangliam sunglam thil a hmuh lo ruangah. Pathian ih zaangfahnak luangliam cu kan hrangah a si ve, tiin sim loin a dinhmun famkim lonak lawng zoh in a sim ringring. Curuangah Pathian ih zaangfahnak luangliam cu a hrangah zianghman a ṭhahnem lo, riahsiatza a si lo maw? Jesuh in nunnak a zoh ih mithmuh theih in a damter. Kannih tla hmuh kan duhmi kha kan sim a ṭul. Pa Pathian, atu ah natnak in i buaipi, asinain na zaangfahnak luangliam in i damter ruangah lungawi thu ka lo sim, tiin sim aw. Atu ah ka lo ko ih na zaangfahnak luangliam cu Jesuh hmin in ka cohlang. Amen. Duhdawtmi rualṭha, na sambaunak lawng zoh hlah aw. Pathian ih zaangfahnak luangliam na nunnak ih a langmi sawn hmu thiam in zumnak in cosang aw.